how it feels to receive this award. So here is your 40th Fanta Festival Golden Bat. はい、この度、手塚監督、ローマでですね、ファンタスティック系のその映画祭で最古の映画祭であるファンタフェスト、40回目を迎えるわけですけれども、このファンタフェストでゴールデンバット賞を受賞したということで、されたということで、残念ながらローマまでは飛べないわけですけれども、ここで授与となりました。はい、まず皆さん今日は、私の新作バルボラに来ていただきまして本当にありがとうございます。Ladies and gentlemen, first of all, I must thank you for coming here and joining us to see our presentation of my latest film, Barbara. そして今お話にあった通りで、イタリアのローマの映画祭ですね、ファンタフェスティバルの、ゴールデンバット最優秀作品賞ですねをいただきました。And as was just announced, I have been awarded the best film, the Golden Bat Award, which is the film that which is the best film award at Fanta Fest in Rome. この作品で最初の賞です。これが最後にならないことを願ってますけども、それが、イタリアの、しかもファンタスティック系の映画祭だということが大変嬉しいです。So this is actually the very first award that has been bestowed this film, that has been given to this film, and I certainly hope it's not going to be the last. I'm very happy that I was awarded at a film festival that is a fantastic film festival. なぜならば私のその前の、だいぶ前の作品ですが「白地ザ・イナセント」という作品も、ベネチアの映画祭に招待されまして、その後たくさんのイタリアの映画祭に招待されている思い出があります。I have this affinity towards Italy because way back, it started from way back when Hakuchi, The Innocent, my film, was presented at the Venice Film Festival, and after that, many other Italian film festivals have invited my films. おそらくイタリアにはフェリーニ監督をはじめ非常にアーティスティックな美学を持った監督がたくさんいらっしゃったところで、そういう監督の、美学で学んだ、育ってきた人々が日本の私の作品に、同じような美学を感じてくださっているとすればとても嬉しいです。I am very, very honored. This is an honor for me because, of course, Italy has brought to us many wonderful filmmakers, not to say the least, Mr. Fellini. But all of these filmmakers in Italy probably have learned from their aesthetics and to receive acclaim and praise from these wonderful filmmakers leaves me with great joy, and I hope that it means that they see the same aesthetic and beauty in my film as well. そして今日見ていただいたフィルムはもちろんこれは非常にファンタスティックな内容を持った作品です。それがこうしたファンタスティックな作品のフェスティバルで目の肥えた方々に選ばれたということがまたとても嬉しいです。Today, as you've seen, this latest film of mine has, of course, a lot of fantastical elements in it, and it brings me great joy that the film has been wonderfully received by film enthusiasts who certainly, hopefully, have an eye for such films. やはり受賞というのはどんなものであってもとても励みになりますので、これをまた自分の励みとしてこれからも作品作り頑張っていきたいと思います。Any kind of award is always motivation for a filmmaker, so I do hope to use that motivation for future works as well. ありがとうございます。Thank you very much. Congratulations again. Thank you. I will now go to you. So please raise your hand, wait for the microphone to reach you, and just remove your mask during the time that you're asking the question, please. Who would like to start? それでは質問お願いいたします。質問される際は、その一瞬だけマスクを外していただきますようよろしくお願いいたします。
It's great to see you again. Both last time and this time were very enjoyable. Rob Schwartz of Billboard Magazine. I felt like this film had the real atmosphere of a 1960s new wave Japanese film, and even further, Inagaki-san reminded me of Matsuda Yusaku. I wonder what your reaction is to that, and if you could talk about your aesthetic choices in making this film. はい、前回も非常に監督の作品楽しませていただきましたが、ビルボーイ氏のロブ・シュワーツさんからご質問いただいております。で、今回も非常に楽しませていただきました。そのビジュアル的なことに関する質問になるのですが、今回拝見していて非常に1960年代的などことなくヌーベルバーグ的な匂いがするという、そういう感じがしましたし、また主演の稲垣さんもどこか松田優作さんっぽいところを感じたんですけれども、このビジュアル美術キャスティング等について、教えていただければ幸いです。はい、まずこの映画のスタイルですけども、この原作は1970年代の初頭に書かれた私の父親の漫画を元にしています。So first of all, to explain about the style, of course, this is based on one of my father's work, and it was released in the early 1970s. It was a manga. しかし、この70年代をリアルに再現するという考え方は最初から持っていませんでした。もっとこれは普遍的な内容を扱っていますので、いつの時代であってもいいようなそういう時代を考えました。I really had no intention of setting the story actually setting the story in the 1970s because I thought there was more of a universal thread to this film, and so I wanted to place it in a kind of nondescript time or era. ただおそらくこの漫画の持っている、若干そのレトロティックなイメージというのはこの作品の中でも大きい要素だと思いましたので、少し前の時代に戻ったイメージが混ざっていてもいいのではないかと思いました。But of course, in the manga itself, there is the retro feel to it is a very big aspect in the very important ingredient in the manga. So I did want the film to have the feel of taking you back in time. ですから映っているのは現代の東京の姿なんですけども、その味付けとして少しその時代を超えたような時代を戻ったような味付けをしていることは事実です。で、特に多分それが感じられるとしたら音楽の使い方ではないかと思います。So of course what you see on the screen is contemporary Tokyo, but we have added to that a flavor of taking you a little bit back in time. And to bring that forth, we also used music effectively. 50年代から60年代あたりのジャズの音楽、そのニュアンスをたくさん取り入れましたので、ですからちょっと、そういうデジャブな感覚のする作品になってるんじゃないかと思います。And the music that you hear in the film is jazz music from that was prominent in the 1950s and the 1960s, which brought that nuance. So you get this kind of deja vu feel to the film. でもちろん私がずっと映画の勉強をしてきたのが、60年代、70年代、80年代、その辺の時代ですから、その時代で、見た映画の印象や得られた知識なんかが自然にこの映画の中で表現されているんじゃないかと思います。As a filmmaker, in studying film myself, I drew from the films of the 1960s and the 1970s and the 1980s. So what I saw and what knowledge I have from these films has only as a matter of course been infused into this film as well. で出演している俳優に関して言えば、今まで彼らの出た作品を見てまして、自分がすごく合うスタイル、演技のスタイルを持った俳優たちだと思ってましたので、彼らに頼みました。And as for the casting of the main characters, I am very familiar with their past work and seeing their performances. I saw in them where I found their style to be of a style that I could very easily work with, so that is why I selected them. Okay, the gentleman behind Rob, I'm sorry, I don't know your name.
Thank you. 伊沢優斗と申します。伊沢スペシャルフラワーインスティテュートというところの CEO をしていまして、映画のもうとても好きで、時々雑誌に投稿したりしています。で、とても楽しい作品でありがとうございました。で、非常に今回の作品が海外向けだなという感じをいたしました。というのもカメラワークを撮ってみてもディテールショットとかは邦画のそれというよりかは海外っぽいなという感じもいたしましたし、ジャズの挿入の仕方もどちらかというと海外万人受けするような世界受けするようなそういったものを感じました。なのでもともと手塚治虫さんの作品というもともと和風であった日本的だったものをどのようにアレンジして解釈するかということについてどのようなスタンスで臨まれたのかなというのを伺いたいと思いました。よろしくお願いいたします。So this is a question from Mr. Yuto Izawa. I hope I heard that correctly. The question is about the exotic kind of international feel that this film has in the design and also in the music that is used. And the question is about how does our director here go about bringing the very Japanese essence of the work of his father, arranging that, and then bringing it into a film that feels like it is also directed towards an international audience as well. はい、では、最後の質問から逆にお話ししますと、私は、手塚治虫の漫画をとても熟知していると自分では思っていますけども、手塚治虫の漫画そのものは、日本が舞台になっていて日本を描いていたとしても非常にインターナショナルな漫画であるというふうに思っています。So first of all, needless to say, I am very, very familiar with my father's work, Mr. Osamu Tezuka. And although his work takes place in Japan, although of course the backdrop is Japan, it has a universality to it, internationality to it. ですから、手塚治虫の漫画はいつどこの国で映画になっても僕はおかしくないとは思っているんですが、しかしながら逆に、僕自身はやはり日本の表現、日本の映画ということにこだわりを持っています。And so I think that it would not be surprising if his work was remade in any country other than Japan, but I have this specific intent to make it into a Japanese film and not an international one. もちろん私は日本で生まれて日本で育ちましたので、自分が表現していることが自然に日本の表現になっていればいいというふうには思っていますが、この映画を企画している時に、実はこれは海外で映画にしませんかというようなアイデアもいただきました。And of course, being born and raised in Japan, the result of that is whatever I express is something that is essentially Japanese. However, going back to the development of this project, I did actually have offers from for international development to make it a non-Japanese film. 例えばプラハあたりを舞台にしてこの話をやるとすごくいいのではないですかというふうにも言われたんですけども、でも逆に僕はこれを東京の新宿で撮る方が面白いんではないかと思ったんです。These offers included suggestions such as if the backdrop, the story were set in Prague, it might be very interesting and so forth. But I was personally more interested in setting the story in Shinjuku in Tokyo. そうすることによって普段日本人である僕らが気づいてない東京の面白さ、表現、そういったものがまた表現できるんじゃないかと思いましたし、また日本人的な考え方、それはストーリーや登場人物の行動に関係することですけども、多分、外国で撮るのとは違う内容のものがこの内容で作れるのではないかと思いましたので、ですから日本で撮影しました。ただカメラマンに海外の方を使ったのはそういう理由です。日本を表現しながら日本人が気づいてない良さを出そうと思いました。
And so by setting the film in Tokyo, in Shinjuku, I thought I would probably be able to bring to light aspects of Tokyo that us Japanese even have not noticed, and I thought that might be something very interesting to embark upon. And also a sense, the quintessentially kind of Japanese sensibility in the storyline, and also in the behavior of the characters as well. And so what I was going to make was, without a doubt, going to be essentially and quintessentially Japanese and not international. And so that's why we shot the film in Japan. However, we of course use an international cinematographer because I wanted to capture what is Japan, but at the same time, the wonderful and interesting aspects of Japan that we have not noticed yet. Yes, sir, in the front row.大変お世話になっております。NHK の川崎です。先月クローズアップ現代で大変お世話になりました。ありがとうございました。Thank you very much. ゴールデンバット賞の受賞おめでとうございます。今日初めてバルバラ拝見させていただきまして、もうこの世界のこの物語の力と、あとその世界観にも本当に圧倒されました。いろんなテーマが見る人によって感じることもあると思うんですけど、私はその破壊と再生みたいなところをすごく受け取った感じがしまして、でもちろんこの映画を撮られていた時と今のこの世界の状況とだいぶ違うと思うんですけども、くしくも今コロナでですね、この世界が変わっていく、いい意味で言うならば生まれ変わるかもしれないですし、悪い意味で言うならちょっと良くない方向に行くかもしれないような、こういう誰もがこの先の見えないこの時代においてですね、この映画をこれから上映していく、そこにこう込める思いであるとか願いであるとか何かありましたらお聞かせください。So for Mr. Kawasaki from NHK, we have first of all congratulations on the Golden Bat. And this is a first viewing of Barbara for him, and it really brought forth the strength of storytelling and also the world that our filmmaker, our director depicts here was quite something to see. What I drew from this film was these themes of destruction and rebirth. And of course, the world is in a very different place, I presume, than when you were shooting this film. But I'm wondering, as the world weathers the COVID-19 pandemic and we really don't know where the world is headed, is it going to head for the worse, for the better? We don't know. It is going to probably drastically change. But what would be the significance from our director's eyes of showing this film, playing this film in such a day and age? はい、この映画を最初に考えた時にこれは関係性の映画であるというふうに考えました。関係性というのは例えば人間同士ということもあれば、その人間と街であるとか、その人間とその行いであるといったところの関係です。So when I first came up with the idea of making this my father's work into a film. I saw this film as a film about connections or relations. This could be connections or relations between people, or between people and cities, or between people and their behavior. そしてその関係性の中で、今回一番自分が強く表現したかった部分はエロティシズムです。And among all of these themes that have surfaced, the prominent theme that I wanted to depict, and I feel very strongly about this, was the theme of eroticism. それはつまり、2人の人物が、直接肌を触れ合う、肌と肌で、接し合うというような、そういうような関係性です。でそれはもう、言葉や理屈を超えた人間の関係性だというふうに考えています。
And of course, as you see in the film, this film is about two human beings coming together, physically being together, touching each other. And this is the sort of human relationship that exceeds anything that can be encased in words or logic. まあ図らずも今、世界中にこの、コロナの影響によってそういう関係性がとても崩れていっています。人間同士が直接触れ合うということが非常に困難な時代になりつつありますが、まあ、それだからこそその関係性ということは大事なんだという思いは持ち続けていたいと思っています。And as again the world tries to survive or tries to weather this pandemic, a rupture, we see a rupture in human relations because of course we are not allowed to touch each other, which makes it even more so important, this sense of human connection is valuable and something to be cherished. そしてまた、こういう映画を今作った理由の一つは今全てがデジタル化されてしまっていて、そういうコンピューターやネットワークを通じてのみ人と会うというようなことがどんどん進んでいる、こういう現状に対して、ささやかな抵抗をしたいと思ったからです。And also another reason that I wanted to embark upon making this film was because we are living in this digital age where people are increasingly only connecting with each other through their computers or through networks and so forth. I wanted to present this film as a kind of a quiet, subtle resistance to where the world is headed. そういうような思いでこの映画を作りました。So these are the thoughts and sentiment that went into my filmmaking. 創作者の業というか、その典型的なところではその手塚治虫さんもやはり創作上非常に苦しまれた時期があるようなふうに外部から伺ったりもして、しかもその後に出てきた作品が素晴らしかったりするということを考えると、その創作者の業みたいなものをこの作品で、また監督はどのように思いながら描かれたのか伺えればと思います。So this is a question from Ms. Akiyama from Kanagawa University. It's a very interesting kind of layer that this film envelops because first of all it is based on Mr. Tezuka's father, and it depicts a novelist, and our filmmaker here is also an artist in his own right. And the character that we see in our female protagonist, Barbara, is a femme fatale, but she is ultimately killed. At which the final scene we see the novelist, protagonist of the film, use that or turn that into his own creation, and therefore we kind of makes us loop back into the very first scene. And I'm wondering, because Mr. Tezuka, your father has also touched on the subject as well, but what are your own thoughts about the ego or the karma that visits or that the artist or creator has to survive or has to live through? And has that affected the film, or has that been infused in the film in any way? はい、確かに、これは作家が主人公の物語ですが、それはたまたま、私の身の回りにそういう作家が多くて、非常に、親しみやすい、自分にとって親しみやすい存在だったからには他ならないです。The fact that our protagonist is a novelist comes very natural to me because I was raised in that kind of environment with people who are in that line of work very close to me. So it's a very natural thing to me. おそらく手塚治虫も同じことだったと思うんですけども、何もその、自分たちの私生活をこう映画にするというそういう私生活的な作品を作ろうと思ったわけではないです。And I think the same was with my father as well. I don't think it was very intentional on his part to divulge his private life into his work. それよりもこの作家というのは特に小説家というのは一つのメタファーとしてここに登場しているんではないかと思います。And I think the character or the profession of the novelist is used as a metaphor in this story. 彼の中では常に一つの葛藤があります。それは非常にその言葉を使っているその論理的な世界を司りながら、その一方では言葉を超えたような世界、そういうものを表現したいという気持ちがあるからです。
And the conflict that we see is that of an artist who is bound by logic and words, but also is very aware of this world that exceeds or that is beyond the boundaries of any logic or any word or language. これを心理学者であればロゴスとエロスというふうに表現したと思います。And if from a psychologist's point of view, I suppose we could theorize this as logos versus eros. 今回の映画で試みたことはこのロゴスとエロスが融合するというそういう作品です。And what you see in this film is a merging of the logos and the eros. 作品の中であるところまでは説明はできますが全く説明ができないようなそういう非常に空想的な場面も出てきます。それをうまく一つの物語の中に収めるという、そういった一つのチャレンジをした作品です。And I took this film, or the making of this film, as a challenge of trying to include, first of all, elements that you could explain with logical words, and then on the other hand, also infuse the film with pieces of imagination that go beyond those boundaries and try to encase that into a single story. よく私の父親がその時代は非常に作家として苦しんでいたというような話を聞くんですけども。And I have often, time and again, heard that my father, while he was writing this during those days or during that specific period, he was very on hard time. He was living hard times as a writer. もちろん作家であるならばいつの時代でも心の中に葛藤は抱えていると思います。But of course, needless to say, as a writer, you always have this certain sense of conflict within your heart. 作家というのはそういう存在だと思うんですけども、でも逆に言うと、どんな人間でも心の中に何か葛藤は抱えている、それが比較的、表現しやすいのは作家という存在なんだと思います。And I suppose that is what it is to be a writer or an artist. That is the existence of a writer or an artist. But I suppose that can be said for any kind of human being. And it just is a very convenient way or a very understandable and accessible way to encase that conflict in the character of a novelist. そしてそういう時代手塚治虫は本当に辛い時代だったということを皆さんおっしゃるんですけども、僕がその子供の頃の体験でお話しすればその時代も楽しく過ごしていましたので本当の辛さはなかったと思います。Of course, everybody talks about those days of my father falling on these very hard times, but I don't have any personal recollection of that. As a child, I remember these were days filled with joy, so I don't think it was really the hard times as everybody described it. Okay, yes, Tom. Hello, Tom Mess of Midnight Eye. As the son of the creator of the original work, how loyal or how rebellious did you set out to be in adapting it? And how did you work with the scriptwriter Hisako Kurosawa on the adaptation, particularly with regards to recreating the character of Barbara for the screen? ミッドナイトアイのトム・メスさんからご質問いただいております。お父様のその作品を映画化されたわけですけれども、どれくらい忠実にあるいは、お父様に反抗して、そこからそれるように、描かれたのか、そこら辺のバランスといいますか意図といいますかについてまずは教えてください。それと脚本が黒澤久子さんによる脚本ですけれども、このバルボラというキャラクターをもう一回スクリーン上で再創造するにあたってどういうふうにアプローチしていったのか、これについても教えてください。はい、ありがとうございます。まずこの原作は僕はおそらく今までに何十回も読んでいます。そして、父親の作品でもありますからほとんど記憶しております。First of all, to talk about the original manga written by my father, I had read it more tens of times, and so it is really kind of lodged into my memory. その上であまり原作に気にしないで、自然にこれは作ってみようと思いました。However, with that being said, I took it upon myself to make this film
without being too aware of or without being too glued to the original manga work. そして元々の漫画の中にも非常にファンタスティックな場面がたくさんあるんですが、そこはもう特に自分が好きな場面が多かったので、そこに対しては、作っていてすごく楽しかったです。And of course, there were many fantastical elements in the original manga, and these are the elements which I truly liked and have included in the film. And these were scenes that were really joyful to make. それと同時にこの映画に参加した出演者やスタッフの人たちもみんなその漫画が大好きでした。And also, I would be remiss not to add that the cast and crew were also huge fans of the original manga. ですからあまり自分の中ではっきりとしたビジョンを決めてしまうのではなくて、ある程度彼らに仕事を任せてみようと思っていました。And so that left me with a freedom to not be too kind of stubborn about my own ideas about what the film would be like, and rather leave it to the cast members and the crew members, because they naturally would have their own ideas about the original work. 彼らがどのようにそれを演じたりまた作っていくかということに興味があったからですね。それで見ていましたら非常に面白い形といいますか、面白い方向に皆さんが仕事をしていたので、あと僕はそれをまとめるだけでよかったという感じです。And so I was really kind of a spectator watching how the actors and actresses would act their characters and how the crew on set would create the scenes. And what I saw was very interesting. So all I really had to do was to bring all those elements together. ただこれは非常に長い漫画なんですね。原作がとても長い漫画です。ですからそれをある程度短くしなければいけないというところで、少し内容を絞る必要はありました。Of course, the original manga is a very long piece of work, so I knew that I would have to trim it down in order to make it into a film. それで脚本家の黒澤久子さんには、とにかくいろんなテーマやいろんな内容の持っている原作ですけども、この主人公2人の関係性になるべく絞って、余計なものは入れないでくださいというふうにお願いしました。And so what I told my screenplay writer, Ms. Hisako Kurosawa, was, of course, the original manga speaks of many themes and many subjects, but I told her to trim it down to just the relationship between these two main characters and don't include any superfluous elements in it. それと、原作者が、私の父親で男性です。で、私も男性ですから、女性的な視点が少し入るといいのではないかと思いましたので、そこは、ちょっと自由に書いてもらうことにしました。And of course, the original manga artist being a male and the filmmaker myself being a male, I also wanted a female perspective. So I left her with a lot of freedom as to how to write the screenplay. でも全てのことが非常にいいバランスでできたんではないかと思っています。But I think we were able to strike a really good balance with what we got. We have time for just one more question, a short question. Is there one out there? 時間の関係上残り1問とさせていただきますが。Yes, Kathy. Kathy Monroe-Hotas, Keio University. I wanted to ask you about the film, instead of talking about it as a Japanese film, to talk about it in terms of world cinema, because obviously the original manga was loosely based on Tales of Hoffmann, and you referenced Nietzsche and Berlin in the work directly. But I wonder if a film like this, if it's possible today to make such a film without the support of Rapid Eye and Third Window Cinema. If you could talk a little bit about that, if you would have the freedom to make such an independent vision film, you have such a strong artistic vision in this film. Would that be possible in Japan today, or do you need the support of German and UK distributors? はい、この、非常に日本の映画を作られた、そういうことを意識して作られたと監督先ほどおっしゃられましたが、とはいえその原作まで遡ると、もちろんこの映画からも分かるんですけれども、例えばホ
不満物語からのインスピレーションであるところや、そのニーチェの言葉を引用しているあたり、やっぱり非常にいろんなその世界的なインターナショナルな要素があって、要素が含まれるものだと思うんですけれども、こういった非常にその作家性が強いと言っていいのかしら、作家性の強いこういう作品を、作るにあたり、今回は、そのラピッドアイムービーズですとかサードウィンドウフィルムズが、そのプロデュースとして入っているわけですけれども、やっぱりこういったその国際共同制作でないと難しい部分っていうのはやはりあるのでしょうか、今の日本の現状において映画を作るっていう面においては。はい、もちろん現状でも日本ではたくさんのインディペンデントの映画が作られていますが、逆に言うと私たち日本人はもっと海外の才能と組んで作るべきだと思っています。というのはやはりどうしても日本の中だけで、そのテクニックにしても考え方にしても固まってしまう傾向があります。これはもう大昔から日本の、傾向としてそういう自国だけで作り上げるということに長けてしまうというのがあるんですけども、映画というのはもちろんインターナショナルなものですし、いろいろな要素が混ざっていくということが映画にとってすごく大事なことだというふうに思っています。Of course, many independent films are being made in Japan today as well. But I think I am one who thinks that even in Japanese filmmaking, we must use or we should use more international talent. Because it seems to be with Japanese filmmaking in terms of mindset and technique and technology and so forth, things seem to get very insular, and so you're kind of very complacent and self-complete, complacent in making a very Japanese film. And I think that cinema should be and is a very international thing, and I think it's very important to bring international and various diverse aspects into it. 歴史的に言っても日本というのは世界中のいろんな文化が融合して出来上がっています。ですから海外のいろいろな要素が組み合わさるということは逆に日本的なことなのではないかと僕は思っています。When we look back at Japanese cultural history, I mean, we've always adopted and brought in various international elements, and that is what has made Japanese culture. So to bring in international elements, I think is actually a very Japanese thing to do. そうして、考えられている私たちの文化をさらに世界の人たちによりよく見ていただける、知っていただけるためにはやっぱり海外の方の力を海外の方にサポートしていただくというのもすごく大事なことだと思っています。And I think it is very important in bringing this Japanese culture to the international audiences and to spread awareness towards the work that we do. The international support that we get, I think it is a very important thing. おそらくこれからも私は海外の素晴らしい映画の、業界の方々と一緒に日本の映画を作っていくことになるかと思います。And so in future projects and future works as well, I plan to go forward and continue to team up with international talent to make Japanese films. Thank you for saying that. Tezuka's Barbara is opening on Friday, so you only have a few days to get the word out. It's going to be at Cinemark Shinjuku and Eurospace in Shibuya and about 80 theaters around Japan. It is a small independent film despite its megastar cast, so please help get the word out. Let me thank our guest again. Please join me in thanking Makoto Tezuka. Thank you very much.